Saya percaya buat kita semua Natal sudah biasa. Ik geloof dat voor ieder van ons dat de kerstviering gewoon is geworden. Tapi hari ini kita mau belajar mengerti Natal dari sisi pandang Tuhan. Maar vanavond willen we begrijpen wat kerst is van de kant van God. Selama ini kita melihat Natal hanya dari segi kita sendiri sebagai manusia dan sebagai gereja. Tot nu toe hebben we gezien hoe de kerst is zoals wij het zien en zoals de kerk dat ziet. Kalau kita bisa melihat Natal dari sudut pandang Tuhan, En als we de kerst kunnen zien wat van God afkomt, maka konsep Natal akan berubah dalam hidup kita. dan zal het concept van de kerst in ons leven veranderen. Apa saja kalau kita bisa lihat dari dua sudut pandang yang berbeda, En als we zien het verschil van beide kanten, maka kita akan ketemu kebenaran itu, saudara. dan zullen we steeds de waarheid ontmoeten. Nah, ada dua hal yang kita mau lihat dari sudut pandang Tuhan kita tentang Natal. En er zijn twee kanten om te zien hoe God naar de kerst kijkt. Yang pertama, tepat ketika Yesus itu lahir. Ten eerste op het moment dat Jezus geboren is. Mengapa Yahweh memberi kabar yang pertama justru kepada gembala-gembala? Waarom is het eerste nieuws van de geboorte van Jezus aan de herders gegeven? Kita harus bertanya tentang itu, saudara. Dat moeten we ons afvragen. Mengapa kepada gembala-gembala dia beritahu lebih dulu? Waarom werd de boodschap van de geboorte van Jezus eerst aan de herders gegeven? Kita semua tahu dalam Lukas pasal 1 itu terjadi. En we kunnen dat lezen in Lukas 1. Bagaimana ketika para malaikat surgawi menyanyi paduan suara yang luar biasa. Op het moment dat de engelen zongen op een geweldige manier. Damai di bumi Vrede op aarde. bagi manusia yang berkenan kepadanya. En de mensen een welbehagen. Ada perdamaian yang Tuhan sediakan, saudara. En er is een vrede die de Heer voor ons heeft klaargelegd. Perdamaian. Dat is de vrede. Hari-hari ini kita melihat dunia sedang sibuk untuk membuat damai. In deze dagen zien we dat de wereld zo bezig is om vrede te brengen. Saya tidak tahu bagaimana konsep saudara. En ik weet niet wat uw concept is, Kalau saya gampang sekali. maar voor mij is het gemakkelijk. Berapa kali kita mendengar pertemuan para kepala negara di dunia untuk membuat dunia ini damai. Hoe vaak hebben we gezien dat de wereldleiders bij elkaar zijn gekomen voor de vrede van de wereld. Saudara bisa bayangkan kalau kepala-kepala negara itu kumpul, biayanya berapa juta Kunt u euro zich itu. voorstellen hoeveel dat allemaal kost als die wereldleiders bij elkaar komen? Apalagi kalau Presiden Amerika yang datang, wah lebih mahal lagi. En vooral als de president van Amerika komt, nou dan is het nog veel duurder. Nah, kalau saya nonton mereka di TV lagi duduk bicara perdamaian, En als ik zie hoe ze bij elkaar samen zitten op televisie, saudara ingat yang berkata Raja Damai itu hanya Yesus. en weten degene die over de vrede kan praten, dat is alleen Jezus. Tidak ada pribadi manapun di dunia yang pernah disebut Raja Damai selain Yesus Tuhan kita. Er is niemand die hier op aarde de vrede voor genoemd wordt dan alleen Jezus. Maka itu Matius 5 ayat 9 menyatakan, bisa dibaca, Daarom zegt Mattheus 5 vers 9. satu-satunya ciri atau tanda siapa yang disebut anak-anak Bapa di surga En wie wordt eigenlijk de kinderen van de Vader in de hemel genoemd? cuma satu, saudara. Dat is alleen maar één. Bukan dua, bukan tiga. Het zijn er geen twee, het zijn er geen drie. Yang belum tahu silakan buka itu Matius 5 ayat 9. Als u nog niet weet deze tekst, maak even open Mattheus 5 vers 9. Dikatakan, berbahagialah kamu yang membawa damai. En geprezen gij die de vrede brengt. Lagi sekali, berbahagialah kamu yang membawa damai. En geprezen gij die de vrede brengt. Ada bahasa Belandanya, Elia? Is daar weer een vertaling van? Satu-satunya tanda bagi anak-anak Bapa di surga, Eén teken is werkelijk dat de zoon van de Vader in de hemel. bukan karena kalungan salib 1 meter, saudara. Bukan pakai kalung salib 1 meter panjang. Dat een baard van 1 meter draagt. Bukan yang namanya pakai nama Alkitab. En niet die de naam Bijbel draagt. Bukan yang rajin berdoa tiap hari. Degene die een ijverig bidt. Yang disebut anak-anak Bapa di surga En die genoemd wordt de zoon van de Vader in de hemel. adalah orang-orang yang membawa damai. Dat zijn de mensen die de vrede brengen. Ini cirinya. Dit is het, de kenmerk. Mengapa cirinya membawa damai? Waarom is het kenmerk om de vrede te brengen? Karena Tuhannya Raja Damai. Omdat de Heer de vredevorst is. Maka itu kalau ada di antara saudara suka mengadu domba gosip kiri kanan, orang itu bukan anak Tuhan, walaupun dia pendeta. Catat ini baik-baik. En daarom als de mensen onder u roddels
dia pendeta. Ondanks dat hij een voorganger is. Ja. Setuju atau tidak? Bent u daarmee eens? Ayo jujur. Ja, Jujur. eerlijk zijn, broeders en zusters. Siapa yang suka ngomongin jeleknya orang lain? Wie heeft altijd over vervelende dingen van anderen? Ingat, kita dipanggil membawa berita damai. Wij zijn geroepen om de vrede hier te brengen, het bericht van de vredeboodschap te brengen. Jadi kalau ada orang cerita tentang jeleknya orang lain kepada saudara, Dus als er iemand lelijke dingen vertelt over anderen aan u, langsung buka sepatu saudara, dan moet u meteen uw schoenen aantrekken, pukul mulut orang itu. sla op zijn mond. Pasti tidak berdosa. Zeker, dat is geen zonde. Karena kita pembawa damai, Want wij zijn gekomen om de vrede te brengen. bukan pembawa gosip. En niet om roddels. Dan bukan bicara jeleknya salahnya orang lain. En niet om slechte dingen over anderen. Setuju? Lelijke dingen. Walaupun orang itu salah, Omdat die persoon verkeerd is. itu bukan urusan kita. Dat is niet onze zaak. Urusan kita cuma bawa damai. Onze zaak is alleen om de vrede te brengen. Nah, itu yang pertama yang Yahweh buat ketika Yesus lahir. En dat is het eerste wat je deed. Ja, dat werd deed toen Jezus geboren werd. Berita damai disampaikan. En de boodschap van de vrede werd gebracht. Nah, saya kembali kepada para pemimpin negara yang sedang kumpul untuk membuat perdamaian, konferensi perdamaian. Ik ga nu terug naar de wereldleiders die in die conferentie proberen om vrede te brengen in Europa. Jadi kalau mereka ada di TV saya nonton, Dus als we op tv zijn en ik ben aan het saya tuh kijken, ingin berteriak, saudara. dan heb ik soms zin om te schreeuwen. Tapi gak didengar kalau saya teriak di TV. Maar ja, het heeft geen zin, want we kunnen het toch niet doen. Maksud saya begini, Mijn bedoeling is, kalau kamu bicara damai, gampang. om over vrede te praten is gemakkelijk. Kalian setuju ini pemimpin negara, saya mau ngomong pada mereka ya. Bent u ermee eens? Ik wil tegen de wereldreis gaan praten. Tutuplah semua pabrik senjata, pasti damai dunia ini. Als al die wapensfabrieken sluiten, dan is er zeker vrede. Kira-kira setuju nggak, saudara? Bent u ermee eens? Betul tidak? Is toch waar? Ngapain ngomong damai panjang-panjang kalau pabrik senjata masih ada? Waarom hebben ze het toch zo lang over de vrede terwijl die fabrieken, die wapensfabrieken nog steeds groot Nah, zijn? ini masalahnya duit lagi. Ja, het probleem is weer het geld. Karena pabrik senjata itu pusat duit luar biasa. Want het levert die wapens levert geld op. Jadi percuma mereka ngomong damai panjang-panjang. Het heeft geen zin om zo lang en breed te praten over vrede. Berapa miliar euro dikeluarkan hanya untuk bicara perdamaian? Hoeveel miljarden aan euro's zijn uitgegeven om over de vrede te praten? Ternyata seharusnya gereja yang mampu bicara perdamaian. Gebleken is dat eigenlijk de kerk moet praten over de vrede. Amin. Amen. Karena hanya Yesus Raja Damai itu. Want Jezus is de vredevorst. Oke, yang kedua sekarang. En het tweede. Setelah Tuhan Yesus melayani, Nadat de Heer Jezus ging dienen, ya, ada satu pribadi namanya Yohanes Pembaptis. is er een persoon, dat is Johannes de Doper. Nah, ini yang luar biasa, saudara. Dit is zo geweldig. Yohanes Pembaptis adalah orang pertama di dunia Johannes de Doper is de eerste persoon hier op aarde yang meneriakkan kepada dunia siapa Yesus itu. die echt groot bezuid heeft en gezegd wie Jezus is. Nah, seharusnya gereja pun sekarang ini jadi Yohanes Pembaptis En eigenlijk zouden de kerken te laten, net als Johannes de Doper zijn. untuk meneriakkan kepada dunia siapa Yesus itu. Om te zeggen wie Jezus is. Tapi kenyataannya, saudara, Maar het blijkt negara Belanda dat Nederland yang berapa ratus tahun yang lalu terkenal adalah negara yang paling banyak mengutus utusan Injil atau misionaris. die zeg maar honderden jaren geleden zendelingen hebben uitgezonden. Kenyataannya En het gebleken is, sekarang bagaimana? hoe is het nu? Seperti tadi kesaksian Teddy anak kami, Zoals de getuigenis van onze zoon Teddy. pertama kali naik pesawat jauh dari Indonesia ke Belanda ini 2 hari yang lalu De nih, Pak. eerste keer dat hij dan een vlucht heeft gemaakt van Indonesië naar Nederland. Nah, itu kalau kelihatan gedung gereja mau foto. En als hij een kerkgebouw ziet, dan zegt hij: kun je een foto maken? Nah, grote kerk yang di Belanda, En de grote kerk in Den Haag. dia berapa kali mau berhenti? Oh, hoe vaak wilde hij daar niet stoppen om foto's te maken? PW bilang itu bukan gereja lagi. En hij zei: nee, dat is een kerk niet. Itu dulu. Vroeger was
dibilang. Oh, zei hij. Nah, saudara, gedung-gedung gereja yang besar kosong sekarang. Weet je, de grote kerkgebouwen zijn ledig. Mengapa? Waarom? Karena gereja bersalah. Omdat Gereja bersalah. de kerk is verkeerd geweest. Tidak menyatakan Yesus seperti Yohanes Pembaptis menyatakan Ze Yesus. hebben niet laten zien zoals Johannes de Doper dat liet zien wie Jezus is. Di mana kesalahannya? En waar ligt de fout? Kesalahannya adalah gereja hanya mampu menyatakan doktrin. Dat de fout ligt bij de kerken die over doctrines hebben. Betul tidak, saudara? Is het niet waar? Dan apa yang terjadi ketika gereja menyatakan doktrin? En wat gebeurt er als kerken hebben over doctrine? Akhirnya perang doktrin, Ten slotte is er een oorlog. perang dogma. Dan is er een oorlog in al die dogma's en doctrines. Lalu masing-masing berkata, aku paling benar, kamu salah, aku benar, kamu En salah. dan krijg je van jij bent fout, ik ben goed en jij bent fout. Selama ada orang-orang yang baru mau percaya Tuhan Yesus, Zolang er mensen zijn die echt geloven in Jezus. menanyakan kalimat ini, En ze vragen naar deze zin. jadi kalau aku percaya Yesus, aku ke gereja yang mana? Dus als ik in Jezus geloof, naar welke kerk moet ik dan gaan? Maka gereja masih gagal di dunia. En de kerken hier op aarde die falen nog. Mengapa kalau ada orang mau percaya Yesus pasti bertanya, saya ke gereja mana? En waarom moeten die mensen dan vragen als ze in Jezus geloven, naar welke kerk moet ik dan gaan? Karena gereja gagal menyatakan diri Yesus seperti Yohanes Pembaptis menyatakan diri Yesus. Want de kerken hebben gefaald omdat ze niet kunnen zeggen zoals Johannes de Doper wie Jezus is. Mari kita lihat Yohanes 1:29. Laten we samen lezen uit Johannes 1 vers 29. Simpel, sederhana sekali. Weet je, het is heel simpel, het is eenvoudig. Enggak pakai doktrin macam-macam. En we gebruiken geen doctrines of wat. Dan ini yang kita harus nyatakan kembali kepada dunia. En dit is wat we aan de wereld moeten vertellen. Siapa Yesus? Wie Jezus is. Silakan dibaca langsung bahasa Belanda. Johannes 1 vers 29. Des anderen daags zag Johannes Jezus tot zich komende en zeide, zie het lam Gods, dat de zonde der wereld wegneemt. Sederhana sekali. Sederhana Het sekali. is heel eenvoudig. Siapa Yesus itu? Wie is Jezus? Adalah seorang yang menghapuskan dosa dunia. Het is degene die de zonde van de wereld wegneemt. Oke, kalau Yohanes berkata dia adalah anak domba Tuhan, Als gezegd wordt dat Jezus het lam Gods is, agak sulit buat kita mengerti. dan is het moeilijker voor ons om te begrijpen. Begini supaya kita bisa mengerti sekarang. Om dat te begrijpen, luister. Pada masa itu, In die tijd, yang bisa menghapuskan dosa adalah korban pemotongan domba. die de zonde kan wegnemen, dat is, Ya, potong domba. ja, dat is dus degene die het lam slacht. Nah, oke, saya beri contoh sekarang begini. Nou geef ik een voorbeeld. Saudara tahu mengapa di seluruh dunia, di pengadilan-pengadilan seluruh dunia, baik negara Arab, negara Islam, negara komunis, negara demokrasi, En weet u waarom in die Arabische landen, daar bij de rechtbanken, ya di negara-negara apa saja, in welke landen dat ook mag zijn, kalau ada orang yang terdakwa atau bersalah di pengadilan ini, als iemand dus voor het gerecht wordt gebracht ter veroordeling, harus didampingi siapa? door wie wordt hij dan vergezeld? Ayo, advokat atau pengacara. Door een advocaat. Walaupun orang itu bersalah, Ondanks dat die persoon iets verkeerds heeft, harus ada pembela atau pengacaranya, moet er altijd een advokat. verdediger zijn, dus een advocaat. Aneh bukan saudara? Vreemd is dat, hè? Toh sudah salah ke orang itu, Toch heeft die persoon dan een fout gemaakt. kenapa harus ada pengacara atau pembelanya? Waarom moet hij dan een verdediger krijgen, een advocaat? Saudara tahu nggak itu ada di kitab Musa? Weet je, dat staat geschreven in het boek van Mozes. Jadi dunia mengakui kitab Musa. Dus de wereld die erkennen Mozes. Sesalah-salahnya seorang salah, tetap harus didampingi seorang pembela atau Ondanks pengacara. dat iemand iets verkeerds heeft gedaan, moet hij toch een verdediger krijgen, een advocaat. Nah, domba pada zaman Yesus hidup dan Yohanes Pembaptis hidup, Het lam dat toen in die tijd van Jezus en van Johannes de Doper, itu pengacaranya, saudara. dat is de verdediger. Jadi kalau ada orang diadili, Dus als iemand berecht wordt, maka orang tanya dombanya siapa? dan vragen ze wie is
is het lam? Yang jadi penggantinya siapa? En wie is degene die er plaatsneemt? Bisa bayangkan itu sekarang, saudara? Kunt u het zich voorstellen? Oke, kalau ada seorang psikiater atau psikolog di sini, Als er hier een psycholoog is of een psychiater, tanya mereka, vraag aan hen. satu-satunya penyebab orang kena gangguan jiwa, Iemand die dus psychisch niet in orde is, belum gila ya dan bukan gila, dus nog niet gek is, dus niet gek is, baru gangguan jiwa. maar dat hij al toch ergens niet in orde is, Ya, psychisch. dunia psikologi itu menemukan penyebabnya, saudara. En de wereld heeft Dunia psikologi. de psychologische wereld die is erachter gekomen. Satu-satunya penyebab orang kena gangguan jiwa adalah rasa bersalah yang tidak selesai dalam hidupnya. De oorzaak dat zoiets gebeurd is omdat hij nog steeds het fout wat hij voelt nog niet heeft afgesloten. Karena dia punya rasa atau guilty feeling. Want hij heeft schuldgevoelens. Jadi yang dibutuhkan hanya pengampunan. Dus wat hij nodig heeft, dat is vergeving. Siapa yang bisa menerima kesalahan-kesalahan ini? En wie kan die fouten aannemen? Jadi ketika Yohanes Pembaptis melihat Yesus pertama kali, Dus toen Johannes de Doper Jezus voor de eerste keer zag, saudara baca di ayat-ayat sebelumnya, dan leest u in de vorige versen, ayat 18, 19, 20 terusnya sampai 28 di Yohanes 1 tadi. leest u straks in Johannes 1 vers 18 tot en met 28. Jadi ada diskusi. Jadi kamu ini siapa? Orang-orang Yahudi tanya. En er was een discussie onder de Joden van wie is hij eigenlijk? Iya. Lalu Yohanes menyatakan nanti kamu tunggu ada Yesus yang datang. En toen zei Johannes, wacht maar, Jezus komt straks. Nah, suatu hari ketika Yohanes di depan banyak orang-orang Farisi, ahli Taurat dan orang Yahudi yang lain. En toen Johannes de Doper in gezelschap was van de wijsgeren, van de fariseeën en de schriftgeleerden, Tuhan Yesus lewat. kwam Jezus voorbij. Lalu dia berteriak, lihat itu, lihat itu. En hij zei, kijk daar, zie daar. Nah, dia anak domba Tuhan. Hij is het lam Gods. Dia akan jadi pembelamu, jadi pengacaramu nanti. Hij zal je verdediger worden. Yang akan mengangkut dosa seluruh dunia. Die de zonde van de gehele wereld op zich zal nemen. Nah, ini yang gereja hilang, saudara. En dit is kehilangan dari gereja. En dit is een gemis in de kerk. Bahwa gereja gagal menyatakan Yesus sebagai pembela atau pengacara orang-orang berdosa. Dat de kerk gefaald heeft door niet te zeggen dat Jezus de verdediger is van de zondige mensen. Saya mau tanya jujur, saudara jawab. En ik wil nu met eerlijkheidshalve aan u vragen. Hanya ada satu, bukan dua. Er is maar één en niet twee. Kalau gereja gagal menyatakan Yesus sebagai pembela orang berdosa, Dat de kerk gefaald heeft door niet te zeggen dat Jezus de verdediger is van de zondige mensen. maka gereja jadi orang-orang beragama. Dan zal de kerk godsdienstige kerken worden. Dan semua orang beragama. En alle mensen zullen religieus worden. Ini aneh, saudara. Dit is heel vreemd. Semua orang beragama. En zullen dus heel veel mensen, alle mensen zullen religieus zijn. Agama apa saja. En het maakt niet uit wat voor religie ze beleiden. Hobinya adalah nyalakan orang. En een hobby is om tegen mensen te zeggen, Ya, betul nggak? Nyalakan orang. om mensen de schuld te geven. Saudara tahu rahasianya? Weet u wat het geheim is? Mengapa Sigmund Freud? Sigmund Freud. Pernah dengar nama itu? Sigmund Freud, heb je ook van die naam gehoord? Kalau saudara tinggal di Eropa nggak pernah dengar dia terlalu. U woont in Europa en u hebt nog nooit over hem gehoord. Sigmund Freud itu seorang ahli. Dat is een een intelligente man. Dia psikolog. Hij is een psycholoog. Dia filosof juga. Hij is een filosoof. Dia banyak kepintarannya, saudara. Hij is vol intelligentie. Lalu tahun 40-an akhir awal 50-an. En eind 50. Ya, akhir 40-an awal 50-an. Ja, eind 40 begin 50. Ketika Eropa baru bangkit dari Perang Dunia Kedua. Omdat toen Europa dus zeg maar aan het herstellen is van de Tweede Wereldoorlog. Bayangkan tahun-tahun itu. En in die tijd, in die jaren, kacaunya Eropa luar biasa. was er een chaos in Europa. Orang banyak sakit hati, kecewa, marah karena perang itu tadi. Heel veel mensen waren teleurgesteld, waren boos vanwege de oorlog. Di situ gerejanya nunjuk
orang berdosa, orang berdosa, orang berdosa. En daar is de kerk, daar zijn zondaren, daar zijn zondaren. Orang sudah susah karena perang, ditekan lagi oleh gereja. Omdat ze die mensen dan moeilijk hadden, werden ze nog meer onderdrukt door de kerk. Sigmund Freud bangkit. En Sigmund Freud die stond op. Dia menemukan sebuah teori. En hij had een Teori. theorie, hij had een theorie. Kita nggak beda dengan binatang. Dus wij verschillen niet veel van beesten. Maaf, saya tidak bisa menjelaskan detail karena terlalu panjang nanti. Het wordt te lang, ik kan het niet in details uitleggen. Tapi dari penemuan Sigmund Freud karena kegagalan gereja, Maar wat Sigmund Freud heeft gezegd over het falen van de kerk. maka free sex itu terjadi. En daarom is de vrije seks ontstaan. Bilang, nggak usah kawin, nggak apa-apa. Ach, je hoeft niet te trouwen, dat maakt niet uit. Jangan percaya agama lagi. Geloof niet in geen enkel godsdienst. Kamu makin tertekan jiwamu. Want je ziel is onderdrukt. Anak-anak muda dengar teori itu senang En sekali. de jonge mensen die horen die theorie en ze waren er blij. Jadi buatlah apa saja, tidak apa-apa. Dus wat je ook doet, dat maakt niet uit. Agama itu candu. De godsdienst, dat werd een verslaving. Ya candu ya. Ja, verslaving. Lupakan itu semua. Ach, vergeet het allemaal. Hiduplah semau-maumu. En leef gewoon zoals je wilt. Jadi Sigmund Freud menemukan teori. Dus Sigmund Freud die vond deze theorie. Hiduplah jangan dalam tuduhan. En leef niet, leef doelloos. Jadi kerjakan apa saja yang kamu mau. Doe maar wat je wilt. Oh, Eropa bergolak, saudara. En Europa dat veranderde. Sejak saat itu gereja sepi. En de kerk liep leeg. Karena orang cuma tertuduh kalau ke gereja. Want de mensen die vonden het niet prettig meer om naar de kerk te gaan. Bukan mengalami kemerdekaan, perdamaian dengan Tuhan. En in plaats van die vrijheid ervaren samen met de Heer. Tapi cuma tuduhan, kamu salah, kamu Maar ze dosa, werden kamu alleen maar begini. zo aangewezen. Jij bent fout, jij bent fout. Mana pengampunan itu? Waar is die vergeving? Nah, maka itu kalau gereja tidak bisa menyatakan Yesus itu pengacara atau pembela, En daarom als de kerken niet kunnen zeggen dat Jezus de verdediger is. maka gerejanya bisa menuduh orang yang berdosa. En daarom kan de kerk ook de mensen aanwijzen. Jij bent een zondaar. Maka itu anak-anak muda jarang ke gereja. En daarom gaan ook weinig jongeren meer naar de kerk. Tunggu kalau sudah tua, Ze wachten eens tot ze oud zijn. karena sadar mau mati sebentar lagi. Want ze gaan zo gauw dood. Jadi selama masih muda hidup semau-maunya. Dus zolang ze nog jong zijn, leven ze erop los. Gereja kehilangan panggilannya. En de kerk is een roeping kwijtgeraakt. Kemarin malam saya dapat SMS. Gisteravond ontving ik een sms. Aneh SMS-nya. Een hele vreemde sms. Saya tunjukkan anak saya Teddy En ik tadi pagi. vanmorgen de sms aan Teddy lezen. Jadi sudah jam 1 waktu Belanda. En het was dus 1 uur 's ochtends hier in Nederland. Terus saya buka. En ik opende die sms. Tidak ada namanya, saya nggak kenal. En ik zag geen naam. Lalu saya tanya, En ik vroeg, saudara siapa? wie bent u? Terus dia tanya balik, lalu saudara siapa? En hij vroeg weer aan mij van, maar wie bent u dan? Wah, saya bingung. En ik was heel Terus saya verbaasd. tanya, oke, saya belum ngaku dulu. Lalu saudara dapat nomor saya dari siapa? Dus ik noem mijn naam niet en ik zei van, wie hebt u mijn nummer gekregen? Dia bilang, saya lupa. Oh, dat ben ik vergeten. Loh, kok lupa? Tapi saya nggak mau marah. Maar ik wilde niet boos worden. Roh Kudus bicara kepada saya sesuatu, saudara. En de Heilige Geest zei iets tot mij. Bahwa anak ini sakit hati dengan papanya sakit hati. Dit kind heeft een hartzeer naar de vader toe. Jadi saya belum menjelaskan itu dulu, lalu saya bilang, saya pendeta. Ik heb verder nog niet, ben niet op ingegaan, maar ik zei, ik ben een voorganger. Tinggal di Papua, tapi sekarang sedang di Belanda. Ik woon in Papua, op dit moment vertoef ik in Nederland. Dia kaget. En hij schrok. Pendeta? Voorganger? Iya, saya Ja, bilang. zei hij. Terus saya bilang gini, boleh nggak saya telepon? En ik zei, vind je het goed als ik je bel? Boleh. Oh ja, dat mag. Akhirnya saya telepon. En uiteindelijk ben ik gaan bellen. Sudah hampir jam 2, saudara. Het was al inmiddels 2 uur. Begitu telepon dia bilang assalamualaikum. En toen ik belde, zei hij, Assalamualaikum. ja, oké. Saya jawab balik, Waalaikumsalam. En ik zei, salam. Ternyata dia Islam, saudara. Gebleken is dat het een moslim was. Bapak Bugis, Mama Kaili. Itu sama-sama dari Sulawesi Selatan. Vader is een Boeddhist en de moeder is een Kaili. Kaili. Iya, ada satu suku lagi. Dat is ook een andere volk. Ternyata nama lengkapnya Andi Akbar Pangeran.
Andi Akbar Pangeran, dat is zijn volledige naam. Akhirnya saya ngomong dengan dia lewat telepon. En ik sprak met hem door de telefoon. Jadi dia tuh lupa dia dapat nomor saya dari siapa. Hij was vergeten van wie hij mijn nummer heeft gekregen. Oke, nggak salah berarti. Oké, dan is het niet fout. Jadi nggak apa-apa kamu kontak dengan pendeta, saya tanya dulu pada dia. Maar het geeft niks. Ik zei, je mag met mij contact hebben. Iya, sudah terlanjur dia bilang. Hij zei, ja, ik kan het, wat moet ik nou doen? Oke, setelah ngomong enak saya baru bilang, boleh nggak saya ngomong sesuatu? Nadat we zo ver met elkaar gesproken hebben, zei ik tegen hem, mag ik iets tot je zeggen? Pertama kali SMS-mu masuk, saya merasa ini di hati saya. Dit is wat ik voelde in mijn hart toen jouw SMS binnenkwam. Lewat telepon saya bilang, Nabi Isa yang kau percaya di kitab sucimu juga berbicara kepada saya. Want jij gelooft ook in de profeet Jezus die ik ook ken. Bahwa kamu sulit mengampuni bapakmu. Dat jij heel erg moeilijk vindt om je vader te vergeven. Saudara, kok suara hilang? En opeens was een stem kwijt. Saya bilang, halo, saya pikir putus. Hoor ik hem niet meer en ik dacht, de verbinding is gebroken. Iya. Dia bilang, oh kamu dengar? En opeens zei hij, ja. En toen zei ik van, oh, heb je me gehoord? Terus saya tanya, kenapa kamu diam? Waarom was je dan net stil? Bagaimana Bapak Pendeta tahu itu? Hoe weet u, Bapak Pendeta? Saudara, sampai tadi duduk itu dia masih SMS saya. Weet u toen ik daar nog gevoerd Tadi di was sini. hij mij nog aan het sms'en? Itu Pak Pendeta Jimmy itu nepuk saya, matikan BB-nya. Pak Jimmy zo heel erg tegen mij, zet die telefoon uit. Dia bilang, saya nggak bisa tidur malam ini. En hij zei, ik kon vannacht niet slapen. Jadi dia ada di kota Palu, Sulawesi Tengah. Hij is nou in Palu, in Sulawesi. Ya, sentral Sulawesi Centraal, Tengah. in midden Sulawesi, ja. Dia bilang pengalaman saya dari pagi sampai sore tadi. Mijn ervaring van vanmorgen tot nu. Akhirnya dia manggil saya ayah. En opeens zei hij tegen mij, vader. Itu merubah hidup saya semua. Dat heeft mijn leven zo veranderd. Dia bilang, bolehkah saya secepatnya ketemu ayah? Mag ik zo snel mogelijk papa ontmoeten? Kalau mau bukti saya akan tunjukkan nanti SMS itu. Ik kan u straks die sms laten lezen. Saya bilang, ini di kota Palu sudah jam 3 subuh, kamu tidur dulu. Saya Zeg, bilang, het is 3 uur midden in de nacht in Palu. Ga dan even slapen. besok saya akan telepon kamu. Morgen zal ik nog bellen. Akhirnya dia betul berhenti SMS-nya itu. En ja, hij stopte met sms'en sturen. Kalau gereja mampu menyatakan Yesus sebagai pengampun dosa, Als de kerk kan zeggen dat Jezus de zonde van de mensen vergeeft, tidak ada orang menolaknya, saudara. dan zal de mensen Jezus ook niet afwijzen. Karena semua orang butuh pengampunan. Want de mensen willen vergeving hebben. Sebab semua kita adalah orang berdosa. Want wij allemaal zijn zondige mensen. Nah, saya beri contoh lagi begini. Ik geef je nog een voorbeeld. Saya tidak tahu di Belanda ini advokat siapa yang paling terkenal. Ik weet niet welke advocaat in Nederland een bekende naam Ya, heeft. pasti saudara bisa nyebut itu. Maar u zult het wel weten. Ya, beda dengan advokat di Indonesia yang doyan duit. Misschien nog beter dan advocaten in Indonesië. Ya, saya nggak tahu di Belanda. Ik weet het niet in Nederland. Nah, kalau ada advokat terkenal di Belanda Als er een bekende advocaat in Nederland is, yang bisa membela orang yang bersalah dengan baik, die mensen kunnen verdedigen op een goede manier, ondanks dat ze iets verkeerd hebben nah, gedaan. seperti itulah Tuhan Yesus. Weet je, zo is dat ook met Jezus. Sedosa apapun orang itu Wat voor zonde die persoon heeft gedaan, harus datang kepada Dia. moet tot Jezus kunnen komen. Nah, tapi bagaimana dunia bisa tahu kalau Yesus pengacara hebat? Maar hoe kan de wereld nou weten dat Jezus een geweldige verdediger is? Siapa yang harus memberitahukan kepada dunia? En wie moet dat aan de wereld bekendmaken? Ayo jujur, siapa harus memberitahukan kepada Zeg eens dunia? eerlijk, wie moet dat aan de Kalau wereld Yesus itu pengacara hebat, dat Jezus een geweldige advocaat is? gereja. De kerk moet dat doen. Tapi masalahnya Maar het probleem is, kita bertengkar sendiri. wij hebben onderling zoveel problemen of worstelingen met elkaar. Nah, bagaimana dunia bisa percaya Yesus kita kan? En hoe kan de wereld nog geloven dat Jezus de advocaat is? Ngomonglah sampai robek mulut saudara tentang Yesus itu pengacara hebat. Nou, we zullen met onze monden kunnen zeggen en echt werkelijk zeggen, Jezus is een geweldige advocaat. Kalau mereka lihat kamu aja bertengkar sendiri, bagaimana bisa punya pengacara hebat? En ja, zoals we zo hier verschillend zijn, hoe kunnen we zeggen dat Jezus een geweldige advocaat is? Saudara, ini kegagalan kita. Weet je, dit is waar we falen, broers en zusters.
Natal tahun ini Kerst dit jaar. jangan cuma kita rayakan sekedar Natal lagi. Laten we dan niet zomaar maar kerst vieren en kerst vieren. Mampukan kita untuk menyatakan Yesus kepada dunia. Maar dat we in staat zijn om Jezus aan de wereld te verkondigen. Bukan dengan doktrin, dogma ini, doktrin itu. En niet met deze doctrine of met deze dogma. Seperti Yohanes Pembaptis berkata, Maar zoals Johannes de Doper heeft. lihatlah Yesus, anak domba Tuhan. Jezus, de Lam Gods. Lihatlah Yesus, advokat terkenal itu. Kijk naar Jezus, de bekende advocaat. Ada salah apapun, jangan takut datang kepada dia. Wat een fout je hebt gemaakt, ga naar Jezus en vrees niet. Dia akan bela kamu. Hij zal je verdedigen. Nah, ini yang dunia perlukan, saudara. En dit is wat de wereld nodig heeft. Bukan doktrin, bukan dogma. En niet de doctrine of de dogma, Mulai dari hidup kita sendiri. maar het begint vanaf ons eigen. Mulai dari hidup suami istri Het begint in het leven van de man en de vrouw. yang saling mengampuni, Dat ze elkaar kunnen vergeven. sehingga anak-anak bisa melihat Opdat ook de kinderen kunnen zien. ada Yesus dalam hidup papa mama kami. Er is Jezus in het leven van moeder en van vader. Itu yang dunia perlu, En dat is wat de wereld nodig heeft. supaya dunia penuh dengan pengampunan. Opdat de wereld ook die vergiffenis kan krijgen. Ayat yang terakhir, En de laatste vers. Kisah Rasul 4 ayat 12. We gaan naar Handelingen 4 vers 17. Mengapa Petrus mengatakan ini, saudara? Waarom heeft Petrus dit gezegd? Kisah Rasul 4 ayat 12. Sorry. Handelingen 4 vers 12. Ya, silakan dibaca. En de zaligheid is in geen ander, want er is ook onder de hemel geen andere naam die onder de mensen gegeven is, door welke wij moeten zalig worden. Siapa yang dimaksud di sini? Wie is hier? Siapa yang dimaksud di sini? Wie wordt hiermee bedoeld? Loh, kok ragu-ragu? Siapa yang dimaksud di sini? Wie wordt hiermee bedoeld? Loh, susah. Siapa yang dimaksud di sini? Yesus. Hier wordt Jezus mee bedoeld. Lalu kita yang mewakilinya. En wij vertegenwoordigen hem. Amin. Amen. Kita pun harus menjadi advokat buat mereka. Ook wij moeten de advocaten worden voor de wereld. Saya bisa cerita banyak tentang orang-orang yang betul-betul bisa jumpa Yesus lewat hidup yang sederhana. Ik kan nog heel veel vertellen over mensen die op een eenvoudige manier zoals ze leven een ontmoeting kunnen hebben met Jezus. Satu malam, saudara, Op een avond saya mau tidur, tahu Roh Kudus bilang handphonemu jangan dimatikan. zei de Heilige Geest dat ik in slaap zet de handphone niet uit. Terus saya bilang istri saya, handphonenya nggak mati karena Tuhan bilang. Istri saya tahu itu. En ik zei tegen mijn vrouw, de Heilige Geest zegt dat we de handphone niet uit moeten zetten. Jam 3 En om 3 uur 's nachts handphone saya bunyi, SMS masuk. kwam er een sms binnen. Lalu saya bangun, istri saya bangun juga. Mijn vrouw en ik werden wakker en Terus dia tanya, siapa itu? ze vroeg aan mij wie was dat. Saya juga nggak tahu, terus saya ikut dia. Coba kamu lihat SMS ini. Ik zei nou kom laten we samen die sms lezen. Jawabannya, saudara nggak kenal saya pun nggak kenal saudara. En Itu SMS-nya bunyi. in de sms staat, ik ken u niet en u kent mij niet. Istri saya kenal itu, terus dia tidur lagi karena dia tahu, suruh saya jawab. En mijn vrouw ging weer slapen, want ze zegt nou mijn man zal toch een antwoord. Jadi saya keluar dari kamar, En ik ging niet de kamer. saya tanya, saudara siapa, di mana, dari mana? En ik vroeg aan die persoon, wie bent u, waar bent u en waar komt u vandaan? Lalu dia balas, tapi tetap nggak ada nama. Saya tinggal di Medan. Hij antwoordde, maar hij zei niet hoe hij heet. Hij zegt, ik ben in Nederland. Saya anak yatim piatu. Ik ben een wees. Malam ini saya nggak bisa tidur. Vanavond kan ik niet slapen. Saya pingin punya keluarga. Ik wil zo graag een familie, een gezin hebben. Nah, saya dapat nomor telepon ini dari HP second yang saya beli. En ik heb deze... Sorry. HP second, HP bekas yang saya beli. Oh ja, dus ik heb dit gekregen. Dia dat beli. nummer. Hij heeft Ja. een tweedehands mobiel gekocht. Ya, kan heran saya, saudara. En ik heb dat nummer daar gevonden. Akhirnya saya balas SMS dulu. Dus ik antwoordde de sms van die jongen. Maaf, saudara, ini siapa? En ik vroeg, wie bent u? Bolehkah saya telepon? Mag ik u terugbellen? Jadi di Medan masih jam 1 pagi. En in Nederland was het 1 uur 's nachts. Beda 2 jam dengan Papua. Verschil 2 uur met Papua. Akhirnya dia balas, ternyata dia seorang laki-laki. En hij stuurde mij een sms terug en zei tegen mij, ben ik jongen. Namanya Romi. En ik heet Romy. Dia bilang boleh telepon. Ja, u mag mij bellen. Saya telepon En akhirnya. ik belde hem.
Coba ceritakan bagaimana saudara bisa dapat nomor saya. Nou, vertel eens, hoe kon je nou aan mijn nummer komen? Berapa waktu yang lalu saya beli handphone ini? Hij zei, nou, een tijdje geleden heb ik deze tweedehands mobiel gekocht. Mungkin ini handphonenya pendeta, karena di kontaknya nama pendeta banyak sekali. Dia bilang begitu. Hij zei, waarschijnlijk is deze handphone van u, want er staan zoveel nummers van voorgangers. Lalu saya tanya dia, lalu kenapa kok bisa nomor saya yang dipilih? En ik zei tegen hem, hoe is dat mogelijk dat u dan mijn nummer uitgezocht hebt? Saya nggak milih nomor bapak. Hij zegt, ik heb niet het nummer gezocht. Waktu saya gelisah malam En toen ini, ik op dat mijn hart niet prettig voelde, saya milih 10 nomor saja. ging ik alleen maar naar 10 nummers kijken. Saya acak sembarang sudah. En ik denk, nou ja, ik kies maar. Lalu saya SMS 10 nomor itu. En ik heb die 10 nummers heb ik een sms Terus gestuurd. saya tanya, yang balas berapa? En ik vroeg aan hem, wie van die 10 hebben toen beantwoord. Dia bilang cuma 4. Er waren maar 4 die mij teruggeschreven Nah, hebben. salah satunya saya. Waarvan onder andere ik dus. Terus saya tanya, yang telepon berapa? Ik zeg, en hoeveel hebben jullie nou gebeld? Cuma bapak sendiri. Oh, alleen u. Lalu dia cerita, saudara. En hij vertelde. Oke, saya akan cari waktu, saya akan ke Medan. Ik zei, ik zal tijd maken, ik ga naar Medan. Saya akan ketemu kamu. En ik zal je ontmoeten. Saudara, dari Nabire ke Medan itu pulang pergi bisa 7 juta, saudara, ongkos Weet je, van pesawat. hier naar Nederland kan het ongeveer 7 juta rupiah Berapa kosten. itu ya? Berapa euro? 700, enggak sampai 700, 600-an euro. Oke. Akhirnya saudara, saya cuma punya waktu 2 hari. 2 hari, saya cuma punya waktu 1 hari untuk ke Medan. Ik had maar 1 dag om naar Nederland te vliegen. Tapi 2 hari kemudian, 2 hari kemudian saya ke Medan. Ja, en 2 dagen daarna ben ik naar Nederland. Hanya sehari untuk ketemu dia, saudara. En ik heb hem op die dag ontmoet. Ternyata dia 3 kakak beradik. En gebleken is dat ze met z'n drieën zijn. 3 diselamatkan oleh Tuhan. En alle 3 werden gered door de Heer. Gampang sekali. Weet je, het is heel makkelijk. Sekarang sudah dikembalikan di satu gereja di Medan. En hij leidt nu een kerk in Nederland. Saudara, dunia hanya butuh Yesus yang mengampuni. Broeders en zusters, we hebben alleen Jezus nodig en we moeten elkaar vergeven. Jangan ditunjukkan yang macam-macam lagi. En ga geen dingen meer doen, andere dingen meer doen. Satu ayat lagi, ini betul-betul yang terakhir, En percaya. dit is de laatste tekst, geloof me nog maar. Yohanes 20 ayat 23. We gaan lezen uit Johannes 20, vers 23. Saya berani berkata, Ik durf te zeggen, 99,99% 99,999% orang Kristen tidak melakukan ayat ini. zijn de christenen die deze vers dat ze dit niet uitwerken. Khususnya kalimat yang pertama. En speciaal de eerste zin. Ya, silakan. Johannes 20 ayat 23. Johannes 20 vers 23. Zo gij iemand zonde vergeeft, dien worden ze vergeven. Zo gij iemand zonde houdt, dien zijn ze gehouden. Ingat tadi di Kisah Rasul 4 ayat 12? Kunt u die andere vers nog herinneren? Tidak ada nama lain di seluruh dunia ini yang bisa mengampuni dosa Er is geen andere naam over de gehele wereld die de zonde van de mensen kan kecuali nama Yesus. dan alleen de naam Jezus. Nah, sekarang kita ketemu di ayat ini. En nou lezen wij in Johannes 20 vers 23. Ternyata yang bisa mengampuni dosa bukan hanya Bapa di surga. Gebleken is dat degene die de zonde vergeeft niet alleen is de hemelse Vader. Ternyata siapa juga bisa mengampuni dosa? Ayo jangan ragu-ragu. Gebleken is wie kan ook nog de zonde vergeven van elkaar. Katakan saya. Zeg dan ik. Saudara dan saya yang sudah penuh Roh Kudus punya kuasa untuk mengampuni dosa orang. Wij die vol zijn van de Heilige Geest hebben de kracht om mensen te vergeven. Tapi jahatnya di kalimat kedua, saudara. Maar het is Jahatnya ya, ja, di kalimat want kedua. het eerste van deze vers is dat is het tweede gedeelte. Kalau kita tidak mengampuni dosa orang, Wanneer wij de zonde van anderen niet kunnen vergeven. berarti kita apa? Kalimat kedua bilang, Wat zegt het tweede gedeelte van de vers? nah, kita menyatakan dosa orang tetap ada. Dat zeggen we in feite dat die zonden er nog zijn. Saudara dengarkan ayat ini. Luister goed naar deze vers. Ternyata yang membuat dunia banyak dosa bukan setan. Gebleken is dat de zondenieren op de wereld niet van de mensen zijn, maar niet van de duivel is.
Tapi setan-setan Kristen ini. Maar dat zijn de duivelse christenen. Siapa itu setan Kristen? Wie zijn die duivelse christenen? Ya Kristen yang jadi setan. Dat zijn de christenen die echt duivels zijn geworden. Mengapa banyak yang kedua yang kita pakai dalam hidup ini? En waarom gebruiken we dan die tweede gedeelte van deze? Hanya menunjuk dosa orang. Om alleen maar tegen de ander te zeggen, die heeft een zonde begaan, die heeft een zonde begaan. Saya akan akhiri dengan kalimat ini, saudara. En ik wil nogmaals zeggen, yang membedakan Tuhan kita dengan Tuhan-Tuhan lain di semua agama di dunia. Die het verschil maken tussen de God in de hemel en de andere goden hier op aarde. Dengarkan, ada banyak Tuhan di dunia. Weet u, er zijn veel heren hier op aarde. Dari mana kita tahu banyak Tuhan? En hoe weten wij dat er veel heren zijn hier op aarde? Dari kitab suci masing-masing agama. Dat komt door de heilige boeken van de verschillende religies. Jadi dari kitab suci agama-agama kita tahu Tuhan itu beda-beda. Dus van de heilige boeken van verschillende religies weten we dat er veel heren zijn hier op aarde. Nah, semua agama di dunia, en alle religies hier op aarde, Tuhan mereka hun Heer selalu membeda-bedakan jenis dosa dan berat ringannya dosa dan besar kecilnya dosa. maakt dan verschillen tussen de kleine en de grote zonde. Nah, lalu mereka akan hitung nanti ini. En dan gaan ze dat allemaal vertellen, al die zonden. Lalu hukumannya beda-beda juga. En dan zal de straffen ook verschillend zijn. Nah, itulah agama, saudara. Nou, dat is godsdienst. Maka itu agama ngurusin dosa aja kerjaannya. En daarom is de godsdienst altijd bezig met dit soort dingen. Lihat itu kita dengar bukan kalau ada orang beragama, wah suka mengadili orang, menghukum En orang. daarom horen we ook veel over godsdiensten dat ze mensen Agama, ja? Ja, Ja. dat godsdiensten Ja. veel mensen daarin veroordelen. Tapi Tuhan kita tidak. Maar onze Heer veroordeelt niet. Papa kita kalau melihat dosa, Onze Vader in de hemel, als hij onze zonde ziet, itu nggak lihat besar kecilnya, hij kijkt niet of naar een kleine of grote zonde. nggak lihat jenis dosanya. Hij kijkt niet naar de soort zonde. Saya beri contoh. Ik geef een voorbeeld. Gereja yang beragama Kristen De kerken de christelijke kerken, itu pasti yang diurus pasti dosa perzinahan. waar ze altijd mee bezig zijn, dat is de geest van onreinheid. Saya nggak tahu kenapa di mata orang beragama dosa itu cuma perzinahan yang diurus. Ik begrijp niet dat in kerken vaak bezig zijn met de geest van onreinheid, de zonde. Nah, itulah agama. Dat is de godsdienst. Kalau papa kita tidak. Maar onze Vader niet. Buat dia semua dosa itu sama. Voor hen zijn alle zonden gelijk. Het zijn Dosa kecil, dosa besar. kleine zonde, grote zonde. Dosa perzinahan, dosa mencuri, dosa berbohong, dosa membunuh. En al die leugens en geest van onreinheid en Semuanya sama. alles is hetzelfde. Hukumannya juga sama. En ook al die straffen zijn allemaal hetzelfde. Buat papa kita di surga, Voor de Vader in de hemel. kalau orang itu tidak bertobat, Als die persoon zich niet bekeert, dia nggak berzina, zal die zal die dus geen overspel plegen. dia tidak pernah mencuri, Dan zal hij ook niet stelen. dia tidak benci orang juga. Dan zal hij ook geen mensen haten. Cuma mulutnya kurang ajar, saudara. Maar wat er uit zijn mond komt, dat is echt onschuldig. Kalau dia nggak bertobat, Als hij daar niet van bekeert, dia masuk neraka dan juga. zal hij ook de hel in gaan. Ngerti nggak maksud ini? Begrijpt u wat ik bedoel? Jadi buat papa kita, En daarom voor onze hemelse Vader, ingat hukum dosa buat papa kita? dit is dan de straf. Bukan hukuman. Apa? Wet apa? De strafrechter. Bukan. Iya, di wet ya, De wet, hukumnya oke, ya. de wet. Hukum tentang dosa bagi papa kita. Over de zonden volgens onze Vader. Masih ingat waktu dia memberi hukum perzinahan? Weet je nog, toen hij die straf wilde uitdelen? Bukan straf, hukum, De wetnya, wet wilde peraturan. uitgeven over de overspel. Kalau pengadilan dunia, Als de rechtbank, zeg maar hier, berzina itu ada macam-macam hukumnya. voor dit soort zondes, daar zijn verschillende straffen voor. Saya nggak hafal, saya bukan jaksa atau hakim. Dat weet ik niet, ik ben geen rechter. Ya, misalnya cuma Noel pantatnya, Noel apanya itu hukumannya apa? Itu toh? Ja. Als je Ya. zeg maar ontucht, zeg maar, dan zijn er verschillende straffen voor. Atau sudah tidur dengan orang itu. Of je hebt met iemand geslapen. Oke, kalau papa kita tidak. Onze Vader in de hemel niet. Masih ingat Yesus berkata, Weet je nog wat Jezus zei? barang siapa memandang orang lain, jangan pura-pura lupa, awas. Zij die de anderen naar de ander kijken. Siapa? Sudah apa?
Nah, Oh, die heeft een overstap gepleegd, oké. bayangkan bagi Kunt u zich voorstellen? bagi Tuhan kita dosa itu bukan jenisnya, bukan berat ringannya. Bij God gaat het niet om welke soort zonde en hoe klein of hoe groot en zwaar. Noel aja enggak. Dit niet eens. Cuma ngelihat. Alleen maar naar kijken. Ayo sependeta-pendetanya kita. Weet je, de voorgangers. Ya, jujur, masa mata nggak pernah kurang ajar? Ayo, Eerlijk zijn, hè? cepat jawab. Kijk je niet naar de stiekem? Ngerti nggak contoh ini, Begrijp saudara? je wat ik bedoel? Jadi jangan cuma ngurusi dosa yang kelihatan, Dus kijk niet naar, wees niet altijd bezig met de zichtbare zonden. yang nggak kelihatan banyak dibuat, nggak ada orang tahu. Dit zijn veel onzichtbare zonden die niet door anderen gezien worden. Ngerti nggak maksud ini, Begrijp je saudara? wat ik bedoel? Loh, kok diam saja? Wat is het stil opeens? Jadi kalau ada orang curi 5 euro Dus als er iemand 5 euro euro gestolen heeft dan korupsi 5 juta euro en 5 miljoen geld heeft genomen dan tidak bertobat dua-duanya, en alle twee zijn niet bekeerd van de zonde, dua-dua sama dibuang ke neraka oleh Tuhan. gaan ze allebei de hel in. Dan neraka itu sama dalamnya, nggak seperti kolam renang, ingat. Weet je, de hel is niet als een zwembad, hè, dat weet u. Karena kalau kolam renang kan ada yang dangkal untuk anak-anak. Want, Kalau kolam renang ada yang jangkal untuk anak-anak. want je hebt ook een pierenbad voor kinderen. Neraka tidak ada. Maar in de hel heb je dat niet. Jangan harap kalau dosa kecil apinya cuma semata kaki. Denk niet zoals u een kleine zonde begaat dat het vuur alleen maar tot u hiel komt. Oh, berarti kita bisa lompat begitu. Oh, het is springen. Maka itu dianjurkan kalau berdosa yang besar sekalian. Daarom dan maar een grote zonde doen. Yang besar. De grote zonde. Jangan kecil-kecil. Dus doe niet de kleine zonde. Karena masuk neraka juga. Want ook u gaat de hel in. Saudara nggak pernah ke Sedek?